Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Saabay kulu margantey da sifa jeerey da jaryaŋ a tabbata Irkoy subhanahu wa ta'ala se. Koyo kaŋ na beeney taka, na gandey taka. Koyo kaŋ na adamayze taka, na bayrandi hari kaŋ a si bay. Irkoy subhanahu wa ta'ala no ga bay hari kaŋ te ka bisa, da hari kaŋ go ga te, da hari kaŋ mana te, da a te mate no a ga ciya nd'a. Suuji nda hallasay duumante, kaŋ sinda me, a sinda hirri, a ma tabbata diyo ga, diyo kaŋ ba diyo kulu, diyo kaŋ Irkoy na samba suuji takaaray kulu marganta se. Suujo da hallasa ma tabbata windo borey ga, da sahaabey ga, da borey kaŋ na sahaabey ce banda gana nda booriyandiyaŋ kala kayaŋ do. Iri ka iri sijir suubananta, taarifey wane dunka, sijira 120. Sijir kaŋ ra iri ga di annabiyaŋ kissey, i tarzaney, i taarifey. Wa kazaalika iri ga di boro suubanante yaŋ kaŋ manci annabiyaŋ yaŋ, ngey mo i kissey, i tarzaney, i taarifey, boro kaŋ gonda taarifi. Iri sijir suubananta ra, iri ga di adamayze jaasante fooyaŋ kaŋ yaŋ ngey mo, i mana gomni goy te laabo banda boŋ, i si saabu nduɲɲa ka simba alaahara. Ngey mo, i ra boro gurguru yaŋ kissey, i tarzaney, i taarifey, wo kaŋ gonda taarifi. Sijir kaŋ ay ga toonandi, ay Alhasan Abubakar, ay ga Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray, boro kulu kaŋ no ay ga sijira soolayaŋ nda sayyaŋ ra, Irkoy ma iri margu gomno ra, Irkoy ma iri margu jannatul firdawsi. Hunkuna iri ga tun annabi Zakariya alayhi salatu wassalam, annabiyaŋ mo no, diyaw no. A wane kissa, da a wane ize aro kaŋ ti Yahya alayhi salatu wassalam, nga mo annabiyaŋ mo no, diyaw no. Nga mo a wane kissa, insha Allahu, iri ga furo a ra. Annabiyaŋ hinka wo, hakiika, ize nda baaba yaŋ no, kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala n'i arzakandi nda annabiyamataray da diyawtaray. I maayo ka Kuraana ra nanguyaŋ kaŋ ga te nangu kabante yaŋ, danga suuratu Ali Imran ra. Wa kazaalika nda suura kaŋ ti maana suuratu Maryam, wa kazaalika nda suuratul Anbiya, da suura yaŋ kaŋ yaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala kooran koy i ga, wa kazaalika nda maayey kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala filla ka tun maana Kuraana ra suura kabante yaŋ ra. Annabi Zakariya alayhi salatu wassalam, hakiika Irkoy subhanahu wa ta'ala na jarraba nga mo hala ga ka sohõ a baafuna ra. Wa kazaalika Irkoy subhanahu wa ta'ala na jarraba nda shahiidataray. A bare ka tun bi maana diyawey kaŋ Bani Isra'iley wi da ngey kambey. Zama iri Bani Isra'iley wey, iri g'i bay da annabiyaŋ ma wiyaŋ. Boro yaŋ no kaŋ yaŋ i ga ba annabiyaŋ ma wiyaŋ. A bare ka tun i tarzaney ra, boro yaŋ no kaŋ yaŋ hakiika annabiyaŋ ma wiyaŋ a go i wane dirawo ra. To, Zakariya, nga nda nga ize aro kaŋ ti Yahaya, hakiika Bani Isra'iley n'i wi ka tun goy kaŋ i ga doona a ra. Annabi Zakariya alayhi salatu wassalam, mate kaŋ taarihi alfagey ga maayo filla nd'a, ba kaŋ i na care fo, a baabo maayo hakiika ga, amma alfaga kaŋ se i ne Alhafiz Abul Kasim ibn Asakiri, a wane taarihi tira bambata ra, a ne Zakariya, i ga ne a se Zakariya ibn Hinna. Wala i ma ne a se Zakariya ibn Dan. Wala i ma ne a se Zakariya ibn Muslim ibn Suduk ibn Mahman ibn Dawud ibn Sulayman ibn Muslim bin Siddiq ibn Barhiya ibn Malqatiya ibn Nahur bin Salmun bin Bahfaniya ibn Hasha ibn Mahman ibn Sulayman ibn Dawud, alayhim assalatu wassalam. Annabi Zakariya alayhi salatu wassalam, a bare ka tun annabi Sulayman bandey ra, i zurriyey ra afo no. Annabi Sulayman a zurriyey ra no annabi Zakariya fatta, wa kazaalika Sulaymanu mo annabiyaŋ mo no, wa kazaalika Dawuda kaŋ ti maana Sulayman baabo, nga mo annabiyaŋ mo no. Irkoy subhanahu wa ta'ala na annabiyaŋ mo ne ka taray Bani Isra'iley ra. A gonda nga kambe goy kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala na arzakandi nd'a, kaŋ ti maana boro no kaŋ a ga sace, kaafinta no, a ga bundu jabu, a ga te borey se kuzeeri yaŋ nda hari kaŋ ga hima nda wo-din yaŋ ga tun kambe goy kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala na arzakandi nd'a. A ga waani goyo mo hala manti moso, wa kazaalika a ga ŋwa mo da nga kambe goyo halalo. Amma Irkoy subhanahu wa ta'ala na jarraba kabiila ra no a go, wa khaasatan i wane dumo, i faamiyo kaŋ ra a go, hakiika dumi no kaŋ i si ba addiini haraka, zama ba Bani Isra'ila alhaali waani-waani yaŋ boŋ no i go. Windi yaŋ go no kaŋ alsilaamataray gonda a ra gaabi, windi yaŋ mo go no kaŋ yaŋ mo koogay nda boguyaŋ, wa kazaalika nda alsilaamataray fantayaŋ nda mo koogay sanni koonu yaŋ no ga baabu maana batamey din duma ra. To, hakiika Irkoy subhanahu wa ta'ala na jarraba borey din game ra no annabi Zakariya fatta. Hakiika a g'i ce mo lokaci ka lokaci. A ga addiina talli ga, a g'i yaamar. Wa kazalika a g'i kuna hanna, a g'i nasiha. I ma ye Irkoy subhanahu wa taala ga, amma si ganji day, i ga wow, i ga yababe, i ga jance. Kala a koy ga te arkusu. A sinda boro kulu kaŋ n'a gana dumo ra. Amma mo, hakiika, lokaco din, a go bi maana batama kaŋ ti bi maana Falastin jingara do, kaŋ ga ti maana Baytul Mukaddasi. A ga kaadimay jingara din do, wa kazalika a ga nga ceeyaŋey te jingara din do. Da borey kaŋ gonda addiini muraadu, i ga ka ga zuru noodin jingara din do. Wala kambe go do, borey kaŋ gonda addiini muraadu, i ga koy a gar noodin. Amma hakiika Bani Israyla biney koggu mate kaŋ Irkoy subhanahu wa taala na filla nd'a. Boro yaŋ no kaŋ yaŋ biney koggu bisa ba tondi, zama tondey ra gonda wo kaŋ yaŋ hari ga fatta i ra, hari mo yaŋ ga fatta tondey din ra. Afooyaŋ go no kaŋ Irkoy humburkumay se kala i tutubu zaati. Afooyaŋ go no kaŋ yaŋ i faw Irkoy humburkumay se. To, amma Bani Israyiley, hakiika boro kulu no si dukurandi nduɲɲa banda boro kaŋ to annabiyaŋ ma, wala boro kaŋ na annabiyaŋ ma fondo gana. Zakariya go alhaali wane ra, kala a ka ga zeenu, a te arkusu. Hala taarih alfaga fooyaŋ ga ne Zakariya koy ga to hala jiiri 99. A mana du hayyaŋ, sanku binde a ma tarbiya, hala a ma du maana ize kaŋ ga kay da goyo kaŋ boŋ nga go. Lalle mo a dumo ra a si ga di boro ceekante kulu kaŋ ga faasa addiina se. Zakariya bina go bi maana jootiyaŋ ra lokaci ka lokaci. Zakariya alayhi salatu wassalam, i gonda ngey alfaga beeri fo kaŋ se i ga ne Imran. Imran din, nga ti maana suura kaŋ ti suuratu Ali Imran. Bi maana suura din, bora kaŋ maayo i daŋ bi maana suura din ga, bora din i ga ne a se Imran. Imran din, insha Allahu, waati kaŋ iri furo Maryam kissa ra, iri ga di Imran nga mo, a wane kissa zanjar mo. Amma iri ga kande a sanno kayna fo iri goray wane ra kaŋ ga naŋ Zakariya kissa ma du ka kubay. Imran din, a gonda nga ize way kaŋ a bu ka dira ka naŋ a taalibey game ra. A go a taalibey ra, mate kaŋ alfaga fooyaŋ ga filla, i ne Zakariya go a taalibey ra. Alfaga fooyaŋ mo ga ne, a'a, Zakariya manti Imran taalibi no, innama Imran, a manti kala maana arkusu no, Bani Israyla se alboro hanno no, dottijo hanno no, ba kaŋ manti annabiyaŋ ma no. Amma a gonda taalibi boobo yaŋ, wa kazalika a kambe ra no bi maana Baytul Mukaddas jingara go. Nga no ti maana liman bambata, wa kazalika nga no ti maana alfaga beero, kaŋ a kambe ra no bi maana addiina misey kulu i g'i gaaru. Amma mo a sinda annabiyamataray. Annabi Zakariya, a go arkusu, hakiika Imrana mo te arkusu. Boro wane yaŋ i kulu te bi maana dottijo yaŋ. Amma mo, i wane gorkasin hinka, i manti kala maana kayna nda beeri yaŋ no, ɲa fo, baaba fo. Imran, a gonda wayboro, a gonda bi maana gorkasin, wande kaŋ se i ga ne bi maana Hanna, wala iri ma ne Hannatu. Yaadin no Zakariya mo gonda bi maana wayboro, kaŋ waybora din a manti kala bi maana Imran gorkasino, a wane wayma no. Kayna nda beeri yaŋ no, zumbu care ga hinka. To, lokaco kaŋ Hanna a na gunda sambu, to, wo-din banda Irkoy subhanahu wa taala na nga talfo ta kaŋ ga ti maana may? Annabi Imrana, a wane talfo ta kaŋ ga ti maana Hanna gorkasino. Nga wo, a mana te aloomaro din banda, a dira ka gunda din naŋ. Waybora mo, a na me furo te waati kulu kaŋ izo din ga na hay, kala nga ma no jingara din se, maana a ma kaadimay Irkoy subhanahu wa taala addiina se. Amma kaŋ a ka ga izo hay, a ka ga saba nda kaŋ wayboro no. To, wo-din banda, hakiika taalibey na care margu, ngey ma izo din sambu ga koy ga biiri. May no ga hagu nda i ma biiri? Zama waybora kaŋ a na hay, a na jare ga kande bi maana Baytul Mukaddas jingara do. A kand'a ga alfagey gar noodin, bi maana a wane gorkasino kaŋ ga ti maana Imran, a taalib beerey kulu go no. A ne, hakiika izo neeya kaŋ ay du, ay ho hala alboro no kaŋ ga kaadimay. Zama alboro nda wayboro manti afo. Alboro manti wayboro wadda no, bi maana kaadimay nda goy do haray. Amma sohõ koociya neeya, hakiika ay ban ka me furo te, kaŋ ay ga a daŋ a ma te bi maana kaadima addiina se, hakiika ay ga me furo toonandi. A na salli i se, a na nga banda bareyaŋ te. Ngey mo, ngey nda care, i na care margu, afo kulu ga ne, ay no ga hagu nd'a, ay no ga hagu nd'a. I go yaadin, kala Zakariya ka ga i gar bi maana canda-canda din ra. A ne i se, hakiika ay no ga hagu nd'a ka bisa araŋ kulu. Zama a wane ɲa beero, bi maana a wane ɲaŋo, bi maana koociya din kaŋ ga ti zanka kayna din kaŋ ga ti Maryam, a wane ɲa beeri gunda no go nga kwaara. Yaadin ga, nga no ga hagu nd'a ka ba araŋ. Wo-din banda nga sinda hayyaŋ. Yaadin ga a ga goro ngey se hayyaŋ nangu ra, za day kaŋ ɲaŋey i manti kala maana kayna nda beeri yaŋ no. Yaadin ga hala da day ɲa, da kay, bi maana hala da day ɲaŋey te kayna nda beeri yaŋ, nga no ga hagu nd'a ga ba boro fo kulu gama ra. I go canda-canda din ra, kala sohõ kaŋ Irkoy subhanahu wa taala a wahayi Zakariya ga i ma kuri'a. Bi maana kuri'a ga ti i ma gon, afo kulu ma kande nga kalamo kaŋ a ga hantum nd'a, kalamey kaŋ i ga Tawra hantum nd'a, wa kazalika nda wahayi kaŋ ga zumbu annabiyaŋ ga i ga hantum nd'a. Afo kulu ma koy nga kalamo din sambu ga kande. I koy i na ngey kalmey margu, i ne to ngey ma care kubay gooru fo kaŋ a ga fun hala Urdun laabo ra, ngey ma care kubay gooro nda subay zaari hinay. Ngey ma ka ngey ma ngey kalmey jindaw care bande. Boro fo kulu ga nga kalmo bay, kalmo kaŋ jar haro ra, kaŋ sinji haro ra a mana yoole, yaadin ga kalmo din koyo din no ga hagu nda maana Maryam a ma koy kaŋ biiri. I na ngey maana goŋ wane te, lokaco kaŋ i kand'a kalmey, i n'i jindaw kalmey kulu sundu, i kulu yoole, kala day annabi Zakariya kalmo hinne no sinji beene. Sohõ kay Zakariya na Maryam sambu, a koy a na biiri. Kaŋ Zakariya go ga a biiri, kala a koy ga to nangu kaŋ Maryam beeri. A beeri hala a koy ga te maana wandi. A go ga a biiri mo Baytul Mukaddas jingara ra nangu fo. Gam fo kaŋ a konda lamba do ga a tugu noodin. Lokaci ka lokaci a ga konda a se ŋwaari, hay kulu kaŋ muraadu Maryam te, a ga a jare konda a se noodin. Yaadin, yaadin kala Zakariya ka saba nda Maryam se ŋwaari iri-iri yaŋ, kaŋ ga fayanka nda zaamaano ŋwaari kaŋ yaŋ borey ga bay. Da hayni ra no a ga ka ga jaw ŋwaari yaŋ gar a se. Da jaw ra no a ga ka ga hayni ŋwaari yaŋ gar a se. Da lokaci yaŋ kaŋ ŋwaarey kaŋ yaŋ a ga gar Maryam jine, hakiika manti lokaco din ŋwaarey no, wo-din banda manti ŋwaari no kaŋ kwaara borey ga bay. Ŋwaari caadante yaŋ no a ga ka gar Maryam jine. Haya din a na Zakariya kayfandi. Zakariya a kayfi, may no go ga kande ni se ŋwaari? A na Maryam hã hala ŋwaarey wo man no i go ga fun ni se. Maryam ne a se, hakiika ŋwaarey wo Irkoy no go ga kande nga se. Wo-din banda Irkoy subhanahu wa taala no ga nga tamo arzakandi nda arzaka kulu kaŋ duma a ga ba, kaŋ manti nda a ma goro ga laasaabu bora se. Sohõ kay Zakariya alayhi salatu wassalam, a bay kaŋ wallahi Irkoy subhanahu wa taala hay kulu si manga a se. A gonda muraadu mo Irkoy ga hala manti moso, za kaŋ Zakariya ne a koy ga te hala jiiri 88, jiiri 89, i ne a wane gorkasino mo koy to hala jiiri 88. I mana du hayyaŋ, wo-din banda jando koy, i kulu te dottijo yaŋ. Sohõ kay Zakariya alayhi salatu wassalam, a ka ka Irkoy subhanahu wa taala ŋwaaray cin bine, cin sunfulayni. A tunu, a go maana nga Irkoy ŋwaaray nango din ra kaŋ a di ibaada hinne ma ga. A ye noodin lamba do, sohõ kay a na nga kambey sambu, a go ga Irkoy ŋwaaray. Nga no Irkoy subhanahu wa taala ne Kur'aana ra, sura kaŋ ti Surat Maryam. Irkoy ne, Kaf, ha, ya, ayn, sad. Wane yaŋ, i manti kala maana harfu dumbu yaŋ no kaŋ go Kur'aana ra. Irkoy subhanahu wa taala no ga bay hari kaŋ a ga boonu nd'ey. Irkoy ne, ni koyo filla, kaŋ a ga filla a wane suujo, kaŋ a daŋ nga tamo ga kaŋ ti Zakariya. Lokaco kaŋ Zakariya na nga koyo ce, ceeyaŋ kaŋ ga te maana gundu kusinay wane. A ne, ya ni ay koyo, hakiika ay biriyey baa no, ay gaahamo zan. Wo-din banda ay boŋ hamno kulu kwaaray. Ay go ga ni ŋwaaray, hakiika ay si ga di mo, ŋwaara wo kaŋ ay go ga te, ay si ga di kaŋ hala ni g'ay ŋwaara ye te, hala ay ga te bi maana boŋ futu. Ay ga ize ce hanno te kaŋ ni g'ay ŋwaara ta ay se. Hakiika, ay ga humburu ay banda ma si koy ga dumbu, ya ni ay koyo. Ay ma si koy ga jaŋ zurriyey buuyaŋ banda, zama lokaco koy ay mana du hayyaŋ. Ay gorkasino mo neeya, a manti kala maana ɲa zeenu no kaŋ a zan, wo-din banda guni no kaŋ si hay. Irkoy, ay go ga ni ŋwaaray, ni m'ay no ni do ize hanno kaŋ ga te maana ay se yillako, kaŋ g'ay tubu. A ga tubu ka tun maana annabi Yakubu windo ra borey annabiyaŋ mataray no-ya. Wo-din banda Irkoy, ni m'a daŋ yadda hari kaŋ ni ga yadda a ga, Irkoy subhanahu wa taala. Irkoy ne Zakariya se, he nin Zakariya, iri ga ni farhandi nda izaaru kaŋ iri na maayo filla, a maa no ga ti maana Yahaya. Wo-din banda, hakiika, iri mana bay ka boro fo maa ce Yahaya hala a ga ka. A ne Irkoy se, mate no ay ga te ka du ize? Ay wando wo, bi maana, a manti kala maana guni no. Hakiika, ay m'ay te arkusu, ay zeenu, ay si ga ize ce hala ay ga hin ka hay. Irkoy ne a se, danga yaadin no ni koyo, hakiika, a ga dogon Irkoy subhanahu wa taala ga. Hakiika, ni bumbo kaŋ go ga sanno salaŋ, ay na ni taka za gayyaŋ hari, ba kaŋ ni manti hay kulu. Ay na ni taka lokaci ra kaŋ ni si no, ay kande nin. A ne, he, ni ay koyo, ay ga ba ma daŋ ay se aaya kaŋ ga cabe kaŋ haya din a ga te. Irkoy ne a se, hakiika, ay ga ni no aaya. Aaya, alaama kaŋ ga cabe kaŋ ni wane ga te. Ay ga ni ganji sanni kaŋ ni si hin ka salaŋ borey se hari kaŋ ga ti maana jirbi 3 lasaabay. Zakariya fatta nga borey ga. I go maana windo meyo ga kaŋ ga ti maana mihraabo din meyo ga. Ngey mo i n'i lowandi. I ma ngey koyo hanandi susubay da wiciri kambu. Ba afo ma si gaaru Zakariya se, kala day ifo, kala day afo kulu ma gurjay da ibaada. I soobay ka Irkoy subhanahu wa taala hanandi. Wane ga ti maana wo kaŋ Irkoy subhanahu wa taala na Zakariya farhandi kaŋ a ga haw ga du maana ize kaŋ ga ti Yahaya. Irkoy bumbo da nga boŋ no na maayo suuban Yahaya se. A na maayey daŋ a ga, wo-din banda a na te annabiyaŋ maa, wo-din banda Irkoy subhanahu wa taala yadda nga hari ga. Yahaya ka ka hay. Kala Yahaya beeri, a te maana boro kaŋ ga hanse ka faham nda nduɲɲa gorey, a ga nga kambe ŋwaari nda kambe wow bay ka care ra. A te arwasu zanka kayna, lokaco kaŋ Irkoy subhanahu wa taala ga ba ka wahayi, bi maana wahayi Yahaya ga. Irkoy ne a se, he nin Yahaya, tira wo ma di nda gaabi, kaŋ ga ti maana Attawra. Wo-din banda Irkoy subhanahu wa taala ne iri na no diyawtaray, iri na no hikma za a go zanka kayna. Yahaya annabiyaŋ no kaŋ du annabiyamataray za zankataray, mate kaŋ Isa du annabiyamataray da zankataray. Wa kazalika annabi Ibrahim du annabiyamataray da zankataray, yaadin no Yusuf du annabiyamataray da zankataray. Wa kazalika annabiyaŋ maa kaŋ ti Ismail, nga mo du annabiyamataray da zankataray. Yaadin no annabi Sulayman, nga mo du annabiyamataray da zankataray. Wa kazalika nda annabiyaŋ boobo yaŋ kaŋ yaŋ i du annabiyamataray da zankataray. To, Yahaya mo go i ra. Irkoy subhanahu wa taala ne, wa kazalika iri ga a te boro kaŋ ga bakar, kaŋ ga gum nga hayra ga. Wa kazalika Irkoy subhanahu wa taala na hanandi, iri na te mo boro kaŋ ga humburu Irkoy subhanahu wa taala. Wo-din banda a ga te boro kaŋ ga gum nga hayrey ga, manti boro no kaŋ fundo ga beeri. Wo-din banda manti boro no kaŋ ga Irkoy subhanahu wa taala kota. Hallasay ma bare Yahaya ga, za han kaŋ hane a hay, kala a ma koy a buuyaŋ, kala a ma koy han kaŋ i ga a tunandi, bi maana a saara ra kaŋ ga ti kayando hane. Annabi Yahaya, nga nda annabi Zakariya, hakiika, i wane kissa, maamaaci go a ra hala manti moso, ize nda baaba yaŋ, kaŋ yaŋ i kulu bi maana annabiyaŋ ma yaŋ no. I du annabiyamataray, wo-din banda diyaw yaŋ no, boro ga ce Irkoy ga, boro ga ce Irkoy ga. Sohõ kay Yahaya, a na kwaara wo-din naŋ, kaŋ ga ti maana nango kaŋ baabo go, kaŋ ga ti jingara do, a ye maana Dimashk laabo ra. A ga borey ce koy addiini ga, a ga borey ce koy maana alsilaamataray ga. Yahaya go no-din haray, baabo mo go ne haray. Afo kulu gonda nga goyo kaŋ a ga te, wa kazalika, afo kulu go ga gurjay ga ce, ga durkutu ga koy Irkoy subhanahu wa taala ga addiina ga. Kala Yahaya alayhi salatu wassalam, sababo kaŋ naŋ Yahaya, a wane aloomaro mana ku gumo, ka ti bonkooni fo no go no kaŋ, hakiika bonkoono din, bonkooni no kaŋ Irkoy na jarraba nda wayboro baakasinay hala manti moso. Wo-din banda bonkoono din, wayboro kulu kaŋ ga sogo a laabo ra, bonkoono din gurjay nga ma waybora din ta. Waybora din, bi maana bonkoono din a go bi maana Dimashk laabo ra. Bonkoono din no a di wayboro fo kaŋ i ne waybora din a wane mahaarimey ra afo no. Wayboro no kaŋ si hallal a se addiina ra, wa kazalika a si hallal a se bi maana al'aada ra. Bonkoono ne mo kala nga ma waybora din hiiji. Alfagey na care fo, taarihi alfagey na care fo. Afooyaŋ ne, a wane wandey ra afo wayme no. Wayboro kaŋ go a gorokasiney ra. Wo-din banda waybora din wayme, nga no a di ga ne nga ga ba. Afo mo ne, a wane gorokasiney ra afo ize way no a di ga ne nga ga ba. Hari banda kaŋ ɲaŋo go a kone, a wane taamu kun tondi izo no ka kande nga bande, bonkoono ne nga ga ba r'a. Afo mo ne, bonkoono wayme gunde, kaŋ nga nda ɲa fo baaba fo i fatta teeli fo. Nga bumbo no a ne nga si a yaafa alboro fo kulu se, kala nga m'a hiiji. Sohõ kay, hakiika, a go arwasa din ga, kala sanno din a koy ga to maana Yahaya do. Annabiyaŋ ma, lokaco kaŋ sanno to a do, a bangandi, a na nga fatawa no kaŋ hakiika a si hallal bonkoono ni se a ma waybora din hiiji. Haya na bonkoono futandi, hari banda kaŋ nga nda waybora din i go ga arwasay, hiijay arwasay. Lokaco kaŋ bonkoono din futu, a na shaawara ceeci waybora bumbo din nga boŋ ga, ifo no nga ga te maana Yahaya se. Waybora mo, kaŋ wayboro faasiki no, wa kazalika boro no kaŋ si humburu Irkoy subhanahu wa taala, a ne nga na nga hiijay nooro daŋ a ma te maana Yahaya boŋo. I ma Yahaya annabiyaŋ ma, i ma boŋo din ka ga kande, nga no ga ti nga hiijay baddo. Bonkoono wo jinde gaaba wo, a ne i ma koy i ma Yahaya di, i m'a wi, wo-din banda i ma boŋo din pati ga kande nga se. Yaadin mo no i te, i koy i na Yahaya di, i kand'a, i na boŋo pati, i kande annabi Yahaya boŋo din waybora din se. Waybora wo, nga ti sabab kaŋ naŋ i na Yahaya ka nduɲɲa ra, wa kazalika i na fay da nduɲɲa. Lokaco kaŋ i kande boŋo, Amma Irkoy subhanahu wa taala mana yadda waybora wo a ma di bi maana hiija. Irkoy n'a halcandi, wa kazalika nda bonkoono din mo Irkoy subhanahu wa taala n'i halcandi. Irkoy n'i fundey ta gaba day, buuyaŋo kaŋ laarabey ga ne a se mawtul mufaja'a. Buuyaŋ jirsi kaŋ na ngey boro hinka kulu di. Wo-din banda Yahya kuro din go ga dandi, za nangu kaŋ i na fundo din ka, za nangu kaŋ i na boŋo din pati, kaŋ kuro din a manji ga kay, kala jandi kuuku banda, kaŋ boro yaŋ soobay ga Irkoy subhanahu wa taala ŋwaaray ka tun boro suubanante yaŋ, wo-din banda no kuro din du ga kay. Kuro go day ga bonti ga fatta, mate kaŋ taarihi alfaga fooyaŋ ga ne. A ga fatta no laabo ra, no-din batama kaŋ ra i n'a wi, lokaci ka lokaci kulu kuro din ga dandi. Yahya boŋo, a go bi maana bonkoono soojey din se, i ga fooru nd'a. I ga a zi ga koy, i ga a zi ga ye. Yaadin mo no i na jare kande waybora din do. Amma waybora wo, a mana wo-din banda bay koyne. Waybora, a mana wo-din banda bay koyne. Naam. Alwaato kaŋ laabaaro to bi maana Zakariya ga, kaŋ ga ti maana Yahya baabo, hakiika a ma kaŋ i na ize aro wi. Sohõ kay, aha, ifo ga ti sababo kaŋ se i na nga ize aro wi? I ne a se, fatawa no a no bonkoono se. Hakiika bonkoono mo, a mana ma fatawa din kaani, wo-din se a na bi maana, a n'a wi. Aha, ifo fatawa no? I na fatawa deede a se, a ne, to, lalle, hakiika, mate kaŋ nga izo na fatawa no, yaadin day no. Sohõ kay, Zakariya alayhi salatu wassalam, sababo kaŋ se nga mo kwaara borey kaŋ a ra, nga mo i n'a wi fondo wo-din ra, mate kaŋ taarihi alfaga fooyaŋ ga ci nd'a. Zakariya alayhi salatu wassalam, a hakiika alfagey na care fo, nga mo a wiyaŋo sababo kaŋ se i n'a wi, hakiika alfagey na care fo. Afooyaŋ ne lokaco kaŋ Annabi Isa hay, lokaco kaŋ Maryam a hay, lokaco din i go soobay ga Maryam tuhuma. Yahuudey go ga Maryam tuhuma hala manti moso. I go ga ne hakiika hari si summaku no. Hakiika Maryam bangandi ngey se, man kaŋ no a fundiizo wo. I guna boro kulu kaŋ nga nda Maryam ga hin ga maanu care dumitaray do haray, wala alboro suubanante, i m'a ziibandi. Hala i na alboro fo ziibandi kaŋ se i ga ne Yusufu Najjar. Arwasu hanno fo no kaŋ ga goy bi maana Annabi Zakariya bande. Kaafinta go a ga te bi maana Zakariya bande. I ne albora din, nga no na gunda daŋ Maryam ga. Afo mo ne, a'a, i ne Zakariya bumbo din nga boŋ no na gunda daŋ bi maana Maryam ga, alayhi salatu wassalam, alayhimu salatu wassalam. Wane wo, i n'i tuhuma nda wane, i ga Maryam tuhuma no haray, wa kazalika, i ga Annabi Zakariya mo tuhuma no haray. I ne wo-din te sababu kaŋ se Bani Israila ne kala ngey ma Annabi Zakariya wi. Wiiza ba kaŋ a go ga ne nga wo annabiyaŋ mo no, sohõ a ize way bumbo no a konandi, hakiika yaadin ga boro wane si hagu nda a ma te ngey se annabiyaŋ ma. I na Zakariya gaaray, kala i n'a ka bi maana kwaara ra, kwaara fattanta. Zakariya alayhi salatu wassalam, a di tuuri ɲa fo, tuuri ɲaŋo no kaati ga Zakariya ce. Zakariya, a jaabi tuuro se, kala a di tuuro din kottu, tuuro feeri nga boŋ se. Tuuro ne a se a ma furo nga ra. Da Irkoy subhanahu wa taala yaamaro, Zakariya furo tuuro ra, saadin da tuuro din, a na Zakariya daabu. Lokaco kaŋ a na Zakariya daabu, sohõ kay Iblis la'in wiiza ga maanu Zakariya, kulu a na Zakariya kwaay kamba din di ga candi. Tuuro daabu, kwaay kamba go taray. Iblis la'in, sohõ kay a ye ga zuru ga borey hamnay, kaŋ yaŋ bisa da boro jarey kaŋ go banda. A ne i se hakiika nga wo nga di nangu kaŋ Zakariya furo. I ne a se manga? A ne hakiika nga di kaŋ Zakariya furo tuuro din ra, zama a na tuuro din kotta no, hakiika tuuro din tooru, a kottu bi maana Zakariya furo tuuro din ra. I ne a se, a'a, iri si ni cimandi, zama hay kulu no si cabe kaŋ wane ga hin ga te. Hari no kaŋ a si lakkal di, a ga al'aada kottu. A ne, to, da araŋ ga ba, ay ga araŋ cabe seeda. A n'i candi kala i koy tuuro do, sohõ kay a na kwaay kamba cabe i se. A ne, da araŋ ga ba, wa koy kasambu si kaŋ a ga goy nd'a, kaŋ bumbo ga goy nda siyo, da araŋ ma ka araŋ ma tuuro pati ga di hala a si to a ga. Yaadin mo no te. I koy na siyo sambu ga kande. Alfaga fooyaŋ ne, a'a, siyo day kaŋ i na izo boŋo ka no i koy ga sambu ga kande. I ka i na siyo din daŋ ga di ga tuuro dumbu, kala i to bi maana Zakariya jinda ga tak. I to Zakariya jinda ga, alayhi salatu wassalam. I ne lokaco kaŋ Zakariya tuuro, bi maana siyo din dumbu, Zakariya ne nga ma kaati, Irkoy subhanahu wa taala n'a no, Irkoy subhanahu wa taala ne a se a ma si kaati. A si hagu annabiyaŋ ma zalla bi maana buuyaŋ se. Zakariya na nga mo gaayi, kala i na Zakariya boŋo dumbu ga ka bi maana gaahamo ga, alayhi salatu wassalam. Lokaco kaŋ i na wane te, sohõ kay Bani Israiley, i na boŋ hinka ka taray, ngey neeya, annabiyaŋ ma boŋ yaŋ, i koy i n'i gisi hahaarayaŋ, wa kazalika najaasandiyaŋ annabiyaŋ may boŋey, ngey neeya Irkoy subhanahu wa taala laabo banda boŋ, cafarey zindiikey go fondo annabiyaŋ may boŋey. Hakiika alfagey na sanni boobo salaŋ annabi Zakariya nga nda Yahaya i wane buuyaŋey sababo ra. Almuhim wo kaŋ mo alfagey waafaku kaŋ boro hinka no kaŋ i n'i kulu wi, i te shahiidiyaŋ. Wo-din se, hakiika Irkoy subhanahu wa taala mate kaŋ a ba no a ga nga tamo jarraba nd'a. Ba nin wo annabiyaŋ mo no Irkoy subhanahu wa taala ga ni jarraba, musiiba ga du nin. Mate kaŋ musiiba ga du boro laalo, yaadin no a ga du boro hanno nd'a. A se no Irkoy subhanahu wa taala ne Kuraana ra nangu fo: Cafarey wo kaŋ araŋ go g'i wangu, da day araŋ go ga di kaŋ i go ga maa doori, araŋ go ga maa doori no, i go ga maa doori mate kaŋ araŋ go ga maa doori nd'a. Amma fayanka kaŋ go araŋ day game ra, araŋ ga zici Irkoy ga no, hari kaŋ ngey din si ga zici. Yaadin ga araŋ gonda alaahara, ngey din sinda alaahara. Cafaro ga maa doori, alsilaama ga maa doori. Annabiyaŋ mane yaŋ hunkuna, i na zeeri ganda, i na wi, i na boŋo ka gaahamo ga, hala cafarey go ga fondu nda boŋo. Wane i na te annabiyaŋ boobo se Bani Israyla ra, amma wo kaŋ yaŋ i wane a bangay, wa kazalika a na Bani Israyla doorandi, nga ti maana annabiyaŋ ma Zakariya, wa kazalika nda ize aro kaŋ ti Yahaya. Wane banda Irkoy subhanahu wa taala na Bani Israyla jarraba nda kwaari, da haray sanda kaŋ furo Bani Israyla ra kaŋ te jandi kuuku, kaŋ Irkoy subhanahu wa taala go g'i jarraba da haray da kwaari, kala a to nangu kaŋ Bani Israyla laabey kulu i soobay ga ceeri, lokaco kaŋ i ka ga furo maana zunubi beeri wane boŋ. Wane ga ti maana annabi Zakariya nga nda nga izo kaŋ ti Yahaya, i wane buuyaŋo da buuyaŋo, kazalika nda jarraba kaŋ i kubanda. Amma i wane kissey jarey, iri ga di a iri jine kissey ra kaŋ tun maana annabi Isa alayhi salatu wassalam, wa kazalika nda Maryam kissa ra, iri ga di i wane sanniyaŋ, wa kazalika nda i wane jarrabayaŋ kaŋ i kubanda, hala ga ka sohõ kubanda maana kissa wane ra. Nangu kaŋ iri du day Irkoy ma daŋ iri mizan hasanatey ra, nangu kaŋ iri hatta Irkoy ma yaafa iri se. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Saabey kulu margantey, da sifa jeerey da jareyaŋ.